Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog Neej Neeg Channel. Hnub no kuv zoo siab rov qab los muab ib zaj neej neeg ntawm no tham rau peb sawv daws tau mloog. Zaj ntawm no kuj yog tshwm sim rau kuv ib tug phooj ywg tus nyab thiab tus nus kiag. Kuv tus phooj ywg tus nyab thiab tus nus muab tham rau kuv es kuv thiaj li muab tham rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog xwb. Zaj ntawm no muaj lub npe hais tias niam pog tuag ua dab rov los. Yog li ntawd peb sawv daws sib cog mus mloog zaj ntawm no thaum pib kom txog rau thaum xaus seb zaj ntawm no ho yuav mus xaus zoo li cas. Kuv thiab kuv tus phooj ywg wb yeej ua phooj ua ywg zoo zoo kawg nkaus li. Wb ua phooj ua ywg los tau ntev ntev kawg. Nyob li ntawm kuv tus phooj ywg ntawm no, nws niam thiab nws txiv nkawd no ces yug tau kuv tus phooj ywg tus nus ib leeg yog tub xwb, ho kuj ho yug tau kuv tus phooj ywg thiab nws ib tug niam laus nkawd ob leeg ntxhais. Ces kuv tus phooj ywg tus niam laus no mas kuj yog tus hlob hlob kiag ces nws twb ho mus yuav txiv lawm. Ho kuv tus phooj ywg ntawm no tus nus no ces txij li thaum kuv thiab kuv tus phooj ywg wb sib paub los, ces nws tus nus twb yeej muaj poj niam muaj me nyuam lawm thiab. Ho nyob li ntawm kuv tus phooj ywg no ces nws kuj yog ib tug me ntxhais ntxawm thiab. Thaum no kuv tus phooj ywg wb yeej ua phooj ua ywg zoo zoo kawg nkaus li. Tab sis txij li thaum uas kuv tus phooj ywg wb sib paub los, ces kuv yeej tsis pom kuv tus phooj ywg no txiv. Kuv tus phooj ywg ntawm no nws hais rau kuv hais tias nws txiv twb tau tso lawv tseg puag thaum uas nws tseem me me kawg nkaus li lawm. Ces tshuav nws niam tseem nrog lawv nyob xwb. Thaum no mas kuv tus phooj ywg wb yeej ua phooj ywg zoo zoo, ces kuv los kuv kuj mus mus tim kuv tus phooj ywg lawv tsev thiab. Ho muaj qee zaum ces kuv tus phooj ywg los kuj tuaj tuaj rau tim peb tsev. Ces kuv tus phooj ywg niam thiab kuv tus phooj ywg cov nyab cov nus lawv los lawv yeej paub kuv zoo zoo thiab. Ho nyob li ntawm peb tsev neeg los yeej paub kuv tus phooj ywg zoo zoo kawg li thiab, vim rau qhov hais tias wb yeej ua ke tas li xwb. Muaj qee zaum lub niag caij ua liaj ua teb lub caij ntawd no ces peb twb ho so ntawd lawm. Ces kuv tus phooj ywg wb no mas wb nyiam nyiam sib pauv zog. Tej thaum yog hais tias peb muaj liaj muaj teb ua ces kuv tus phooj ywg kuj tuaj pab kuv. Ho yog hais tias peb ho ua tag lawm no ces kuv ho mus pab kuv tus phooj ywg lawv ua thiab. Ces thaum no wb los wb sib sib swm wb sib sib ncawg kawg nkaus li. Wb ua ua ke tau ib ntus ces kuv tus phooj ywg nws txawm cia li mus yuav txiv lawm. Thaum no ces yeej tshuav kuv ib leeg lawm xwb. Tab sis kuv cov phooj ywg no mas kuj muaj coob thiab, tab sis tsis npaum li kuv tus phooj ywg ntawm no wb. Ces kuv tus phooj ywg txawm cia li mus yuav txiv lawm, thaum no ces kuv kuj tsis tshua hnov kuv tus phooj ywg moo. Thiab tsis tag li ntawd los kuv tus phooj ywg twb ho mus yuav txiv ces zoo nkaus li sib ntsib thiab sib tham hauv lub xov tooj los zoo nkaus li yus kuj tsis tshua muaj lus tsis tshua pom qab nrog tham lawm. Kuv tus phooj ywg twb ho mus yuav txiv tau li ntawm ob lub xyoos. Thaum no ces kuv tus phooj ywg twb muaj ib tug me nyuam lawm. Muaj ib zaug ces kuv txawm tuaj mus ua si dhau ntawm kuv tus phooj ywg lawv lub zos rau puag nrad lawm. Ces kuv tuaj mus ces kuv kuj hu rau kuv tus phooj ywg hais tias, no seb kuv tus phooj ywg puas nyob hauv tsev. Yog hais tias kuv tus phooj ywg nyob hauv tsev no ces kuv mus ua si los txog ntawd es kuv yuav los saib kuv tus phooj ywg. Thaum no mas kuv tus phooj ywg twb hais tias kuv tus phooj ywg nyob kawg. Yog hais tias kuv rov qab los txog ntawm kuv tus phooj ywg lawv lub zos ntawd es kuv ho tsis pom qab kuv tus phooj ywg lub tsev no los kom kuv hu xov tooj rau kuv tus phooj ywg, es kuv tus phooj ywg mam li tuaj tos kuv ntawm kev mus rau tom lawv tsev. Thaum no ces kuv kuj hais tias ua li ntawd ces kuv mus ua si los txog tso, kuv mam li hu rau koj. Ces kuv twb ho mus ua si tau li ntawm plaub tsib hnub. Thaum no kuv tuaj mus ua si no mas nws niam kuj mob mob thiab, tab sis nws niam kuj tseem tsis tau xiam. Ces thaum kuv tuaj mus ua si tau plaub hnub, ces kuv rov qab los txog rau ntawm kuv tus phooj ywg lawv lub zos. Ces kuv txawm hu xov tooj rau kuv tus phooj ywg hais tias nej lub tsev nyob qhov twg? Kuv tsis pom qab nej tsev es kuv los txog rau ntawm kev no es koj puas kam tuaj tos kuv? Ces kuv tus phooj ywg nws txawm hais rau kuv hais tias, o, kuv twb tuaj pem niam tais lawv no lawm, vim rau qhov hais tias kuv niam tau tso peb sawv daws tseg es kuv twb tuaj rau puag pem zos no lawm. Es koj txhob xav li cas, koj los pem zos no es wb mam li sib ntsib pem no xwb. Ces kuv kuj rov qab los txog tsev. Nyob li thaum uas kuv rov qab los txog tsev ces kuv kuj ho tsis khoom thiab ces kuv kuj tsis tau mus tim kuv tus phooj ywg lawm. Ces twb tau ob hnub tom qab ces kuv mam li hu rau kuv tus phooj ywg hais tias, no nws puas tseem nyob tim nws niam tais lawv tsev. Yog hais tias nws tseem nyob tid no ces kuv mam li mus ntsib nws. Ces thaum no kuv tus phooj ywg twb ho hais rau kuv hais tias, no nws twb rov qab los puag nram lawv tsev no lawm, vim rau qhov hais tias twb muab nws niam coj mus faus tag lawm ces nws twb rov qab los lawm. Es kom kuv txhob xav li cas, yog lwm zaus muaj sij hawm no wb mam li sib ntsib dua. Ces thaum no kuv tus phooj ywg twb ho mus tsev, ces kuv kuj ho tsis mus rau tim kuv tus phooj ywg niam tais lawv thiab. Txij li thaum ntawd los ces kuv tus phooj ywg wb los wb kuj tsis tshua sib nug moo heev pes tsawg lawm thiab. Ho kuv los kuv kuj tsis ntsib kuv tus phooj ywg ntawm no tus nyab tus nus li lawm thiab. Twb ntev ntev puag tom qab no, ces tsis pom nws tus nyab thiab tus nus nkawd nyob rau hauv lawv lub tsev lawm. Muaj ib hnub ces kuv txawm ntsib nws tus nyab, ces kuv thiaj li nug kuv tus phooj ywg ntawm no tus nyab hais tias, no kuv tsis pom nej nyob ntawm nej lub tsev lawm es nej ho tsiv mus nyob rau qhov twg lawm? Thaum no ces kuv tus phooj ywg tus nyab thiaj mam li tham qhia rau kuv hais tias, thaum uas lawv niam pog tau tag sim neej ntawd, ces thaum uas lawv coj niam pog coj mus tawm nras, ces thaum no lawv coj niam pog tawm ntawm qhov rooj npaum li cas los txog ntawm lub qhov rooj, ces pheej dai nkaus dai nkaus, ces thaum no lawv coj tsis tau niam pog tawm nram zoov. Ua ua li ntawd los lawv coj tsis tau niam pog tawm li. Ces thaum no lawv cov kwv tij txawm hais tias cia li muab qaij es cia li muab yuam kiag tawm mus xwb. Ces lawv cia li muab qaij, lawv cia li muab yuam kiag tawm mus. Thaum uas lawv muab niam pog coj mus zais tag tau tsis ntev kiag ob peb hnub tom qab xwb, nyob li thaum uas niam pog tau tag sim neej ntawd no mas, lawv kuj mus yuav tau ib sab khau rau niam pog. Ces niam pog los kuj yog ib tug me me thiab, ces thaum no lawv muab sab khau ntawd rau niam pog rau, ces sab khau ntawd ho ib nyuag loj zog lawm. Ces thaum no niam pog sab ko taw tsis puv rau sab khau ntawd, ces sab khau ntawd yeej ib sab loj loj, niam pog ko taw tsis puv hauv thiab. Ces tau ib ntus tom qab no niam pog pheej los phov phov lauj kaub tais diav, ho pheej hnov luag sab khau zoo li sab ko taw tsis puv hauv sab khau, es zoo ib yam li tej me nyuam yaus uas rau cov laus li khau es pheej muab luag rau ub rau no es nrov nrov li ntawd. Ces lawv niam pog ntawd los phov ib hmos ib hmos, ho yeej luag sab khau nrov nrov mus kev rau ub rau no puv nkaus lawv lub tsev. Ces ua ua li no, ces ua rau lawv tsis tau luag. Nyob li ntawm kuv tus phooj ywg tus nyab thiab tus nus ntawd no mas nkawd muaj ob tug me nyuam xwb, ib tug tub ho ib tug yog ntxhais. Ces lawv neeg tsawg tsawg thiab, ces thaum twg yog hais tias kuv tus phooj ywg tus nus tsis nyob lawm no mas, lawv cov niam tub mas lawv yeej tsis tau luag nyob rau hauv tsev li, lawv yeej tsis tau luag pw rau hauv tsev. Yog hais tias thaum twg kuv tus phooj ywg tus nus tsis nyob lawm no ces lawv cov niam tub ces yeej mus nrog tej neeg zej zog ntawd pw xwb, lawv yeej tsis tau luag pw hauv tsev. Ho muaj tej thaum no ces yeej hnov chwv tshuav ntawm yus ib sab dhau plaws tod lawm. Ua ua li no, ces ua rau kuv tus phooj ywg ntawm no tus nyab thiab tus nus lawv txawm tsis tau luag nyob. Ces kuv tus phooj ywg tus nyab nws thiaj li hais rau kuv tus phooj ywg tus nus hais tias, no niam pog pheej los ua ua li no es lawv tsis tau luag. Es thaum twg kuv tus phooj ywg tus nus no tsis nyob lawm ces lawv tsis tau luag pw, lawv tsis tau luag nyob. Es kom kuv tus phooj ywg ntawm no tus nus thiab nkawd mus yuav ib qho av es nkawd ho mus ua dua lwm lub tsev, nkawd mam mus nyob dua lwm lub tsev. Yog hais tias yuav nyob lub tsev ntawd mus li no ces yuav tsis tau luag, vim hais tias niam pog los li ntawd txhua txhua hmo. Ces thaum no kuv tus phooj ywg ntawm no tus nyab thiab tus nus nkawd thiaj mam li mus yuav tau ib qho av nyob rau puag tom plawv zos thiab. Ces lawv thiaj li mus ua dua ib lub tsev, ces lawv thiaj li mus nyob lub tsev tshiab ntawd lawm. Kuv tus phooj ywg ntawm no lawv lub tsev qub ntawd no mas kuj yog nyob rau puag tom ntug zos no thiab. Nyob rau ntawm thaj chaw ntawd ces kuj tsis muaj tsev nyob ze rau ntawm kuv tus phooj ywg lawv lub tsev no thiab. Lawv lub tsev no ces yeej nyob twm zeej rau puag tom ntug zos no, kuj tsis deb deb ntawm ntug zos thiab, kuj nyob kiag ntawm ntug zos thiab, tab sis nyob rov rau tom ntug lawm ces tsis tshua tau luag thiab txias txias kawg nkaus li. Ces thaum no kuv tus phooj ywg tus nyab thiab tus nus lawv thiaj li tiv paib muag lawv lub tsev ntawd. Yeej pom lawv tis paib muag lawv lub tsev ntawd ntev ntev los lawm tab sis tsis pom muaj leej twg yuav li. Ces twb tau ib ntus puag tom qab no, ces txawm muaj ib yim Hmoob los yuav tau lub tsev ntawd. Ces thaum no lawv los nyob hauv lub tsev hauv, ces yim Hmoob ntawm no lawv kuj muaj ib tug tub ib tug nyab, muaj ib tug me nyuam mos ab nyuam qhuav muaj li ntawm ob peb hlis no thiab xwb. Txhua txhua hmo ces tus me nyuam no yeej quaj ib hmo ib hmo ua rau leej niam leej txiv yeej tsis tau zoo pw li, tsis tau ib tug dab ntub li. Thiab tsis tag li ntawd los lawv yeej tseem hnov niam pog los phov phov tsheej hmo thiab. Thaum twg pw ntsiag zog ib nyuag chim ces yeej hnov los phov lauj kaub tais diav, ho yeej hnov rau khau luag sab khau ntawd mus mus los los puv vaj puv tsev li. Thaum no ces ua ua li no ces ua rau yim Hmoob ntawd los lawv kuj tsis tau luag li thiab. Nyob li ntawm lawv tus me nyuam ntawd no ces muaj qee hmo yog hais tias coj mus pw rau tom niam tais thiab yawm txiv lawv no mas, tus me nyuam ntawd kuj pw ntsiag to ib hmos tsis quaj li. Ho yog hais tias rov qab los txog rau tom lawv lub tsev no no mas, nruab hnub nws kuj pw nws, nws kuj nyob nws thiab. Tab sis hmo ntuj ces quaj ib hmo ib hmo xwb ua rau leej niam leej txiv tsis tau zoo nyob tsis tau zoo pw kiag li. Ces thaum no ua ua li no ces yim Hmoob ntawm no los lawv kuj txias txias siab, ces lawv kuj tsis tau luag yuav nyob rau hauv lawv lub tsev hauv li lawm thiab. Ces thaum no yim Hmoob ntawm no lawv thiaj mam li mus xauj tau ib lub tsev, ces lawv thiaj mam li mus nyob lub tsev uas lawv xauj ntawd. Ces yim Hmoob ntawm no li tus txiv tsev thiaj li mus noog kuv tus phooj ywg tus nyab thiab tus nus nkawd. Yim Hmoob ntawm no no mas zeem kuv tus phooj ywg ntawm no tus nyab thiab tus nus ua dab laug. Ces tus txiv tsev ntawm no txawm mus noog kuv tus phooj ywg tus nyab tus nus hais tias, No dab laug, kuv xav nug koj ib los, es koj ho txhob xav li cas thiab, vim hais tias kuv los yuav tau koj lub tsev ntawm no, ces zoo nkaus li kuv pheej pom muaj tej yam tshwm txheej tshwm sim txawv txawv kawg nkaus li. Es ua li nyob rau hauv nej lub tsev hauv no puas muaj leej twg xiam nyob rau hauv no? Ua li cas peb pheej pom tej yam txawv txawv kawg nkaus? Thiab tsis tag li ntawd los kuv tus tub thiab tus nyab nkawd tus me nyuam ces yeej tsis tau zoo pw, quaj ib hmo ib hmo, ho pheej hnov zoo nkaus li leej twg los phov phov lauj kaub tais diav, ho hnov luag sab khau nrov nrov rau ub rau no. Muaj qee zaus ces yeej hnov chwv rhuav ntawm yus ib sab los mus lawm. Es kuv lam nug koj ib los li no, es seb hauv nej lub tsev no ho puas muaj leej twg xiam nyob rau hauv no? Ces thaum no kuv tus phooj ywg tus nyab thiab tus nus nkawd los nkawd kuj tsis pom qab yuav ua li cas. Ces kuv tus phooj ywg tus nyab thiab tus nus nkawd thiaj li txawm qhia hais tias, no twb yog lawv niam xiam nyob rau hauv lub tsev hauv. Thaum uas lawv niam xiam rau hauv lub tsev hauv, ces lawv kuj mus yuav tau ib sab khau loj zog, tab sis lawv cia li lam muab rau lawv niam rau lawm xwb. Ho thaum uas lawv yuav coj lawv niam coj mus tawm nra ntawd, es lawv coj lawv niam tawm hauv tsev, thaum no mas lawv niam yeej tsis kam tawm li. Mus txog rau ntawm lub qhov rooj ces yeej daig nkaus daig nkaus qhov rooj xwb, tab sis lawv cia li muab qaij es lawv cia li muab coj tawm lawm xwb, es ntshe yog lawv niam rov qab los nrhiav noj xwb. Es nyob li ntawm kuv tus phooj ywg tus nyab thiab tus nus nkawd no ces twb yog ua ua li no, es nkawd tsis tau luag nyob nkawd thiaj li muab muag lawm. Thaum no ces ua rau tus txiv tsev ntawm no cia li tsis tau luag li lawm thiab. Ces tus txiv tsev ntawm no los kuj tsis pom qab ua li cas vim hais tias twb yuav tau lawm. Ces thaum no nws los nws kuj cia li ua twj ywm puam chawj lawm thiab xwb. Ces tus txiv tsev ntawm no lawv txawm rov qab los tiv paib yuav muag lub tsev no dua thiab. Ces lawv twb tiv paib muag lub tsev no ntev ntev los zoo nkaus li tsis muaj leej twg tuaj yuav li. Muaj coob leej ntau tus yeej tuaj xauj xauj tuaj saib saib tab sis mas lawv yeej tsis xav yuav li thiab. Nyob li ntawm lawv lub tsev ntawm no, no ces nyob twm twm zeej li no thiab. Ces nyob rau hauv lawv lub zos hauv ces kuj yeej muaj ib co mab tub tub sab thiab. Ces tsaus ntuj zuag ces mab yeej tuaj dawj tej qhov rooj qhov rais ntawd nqa mus tsev tag li lawm. Ces thaum no lawv lub tsev ntawd ces tsis muaj qhov rooj tsis muaj qhov rais li lawm thiab. Ces txawm muaj leej twg tuaj xauj xauj los zoo nkaus li lawv cia li tsis xav yuav. Lub tsev ntawm no ces lawv yeej tsis mus tu li thiab, ces fab fab kawg nkaus li. Ces Ces zoo nkaus li txias txias ces tus tuaj xauj xauj los zoo nkaus li lawv tsis xav yuav, lawv lam tuaj xauj xauj xwb. Niaj hnub tam sim no ces nyob li ntawm lawv lub tsev ntawm no ces nws yeej tseem nyob, nws yeej tseem tsis tau muaj leej twg tuaj yuav dua li thiab. Twb tau ntev ntev puag tom qab no ces kuv ntsib kuv tus phooj ywg ntawm no tus nyab, ces nws thiaj mam li qhia tej teeb meem no rau kuv. Nyob li yav tag dhau los ces kuv tus phooj ywg ntawm no tus nyab thiab tus nus ces yeej tsis tau luag yuav muab tham tawm li. Vim rau qhov hais tias yog nkawd muab tham tawm ces tsam ib pliag nkawd lub tsev ntawm no nkawd ho muag tsis poob thiab ho tsis muaj leej twg yuav. Ces txij li thaum uas nkawd twb muab nkawd lub tsev ntawm no muag rau yim Hmoob ntawm no tag, ces nkawd thiaj mam li tham tawm tej teeb meem zoo li no xwb. Ces thaum no kuv tus phooj ywg ntawm no tus nyab thiaj li muab tham qhia rau kuv, ces kuv thiaj li muab tham tso rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog xwb. Yog li ntawd zaj me neej neeg ntawm no ces kuv muab hais los xaus tso tseg li no lawm xwb, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.